Stop to do something និង stop doing something សម្រាប់ video ថ្ងៃនេះ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា នឹង សិក្សា អំពី verb pattern ដដែល ប៉ុន្តែ កិរិយា សព្ទ សម្រាប់ ថ្ងៃនេះ គឺ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ឧស្សាហ៍ ជួប ដូច គ្នា ដែរ ប៉ុន្តែ វា មាន 2 ទម្រង់ គឺ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា នឹង សិក្សា អំពី try to do something និង try doing something កាប់ បសិន យើង អប សិក្សា ពី verb pattern ជួន កាល យើង អាច ច្រឡំ ពី ការ ប្រើប្រាស់ structure ទាំង 2 នេះ រវាង try to do និង try doing something តើ try to do មានន័យ ដូច ម្ដេច ជា ភាសា ខ្មែរ ហើយ ចំណែក try doing something មានន័យ ដូច ម្ដេច ជា ភាសា ខ្មែរ ដើម្បី កុំ ឲ្យ ខាត ពេល តោះ ទៅ មើល ជាមួយ ខ្ញុំ ទាំង អស់ គ្នា សូម ជើញ verb patterns try ពេល ដែល អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ឃើញ ពាក្យ try ដំបូង អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ច្បាស់ ណាស់ ប្រកាស ជា បក ប្រែ ថា try គឺ ព្យាយាម បាទ ឲ្យ តែ ឃើញ ពាក្យ try ដំបូង គឺ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ដឹង តែ បក ថា ព្យាយាម ក៏ ប៉ុន្តែ try to do និង try doing គឺ មាន លក្ខណៈ ខុស គ្នា ថ្ងៃ នេះ យើង មាន structure របស់ វា គឺ try to do something ហើយ នឹង try doing something នៅ ពេល ដែល បក ប្រែ ជា ភាសា ខ្មែរ វិញ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា លែង ច្រឡំ គ្នា ដំបូង ប៉ុន្តែ មុននឹងបកប្រែនេះគឺប្រកាសជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានការភ័ន្តថាតើពេលណា try to do ពេលណា try doing ចឹងចាំណាគឺកាលណាអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើពាក្យថា try to do something មានន័យថាព្យាយាមធ្វើអ្វីមួយ ចឹង structure នេះគឺព្យាយាមធ្វើអ្វីមួយ ប៉ុន្តែ បើកាលណា អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ឃើញ ពាក្យ try doing something យើង សម្រួល ជា ភាសា ខ្មែរ តាម អត្ថន័យ របស់ វា គឺ សាក់ល្បង ធ្វើ អ្វី មួយ ឬ ក៏ យើង បក ប្រែ ជា ភាសា ខ្មែរ ថា សាក់ល្បង ក្នុង ការ ធ្វើ អ្វី មួយ ក៏ បាន ដែរ តាម Wikipedia បាន ពន្យល់ ថា បើកាលណា យើង ប្រើ structure try doing something គឺ មាន ន័យ ថា show an experiment or test ណា មាន ន័យ ថា បង្ហាញ ពី ការ សាក់ល្បង ពិសោធន៍ ធ្វើ អ្វី មួយ ហើយ structure នេះ ទៀត sound កាល ណា យើង ប្រើ វា ច្រើន តែ succeed in that action មាន ន័យ ថា យើង ច្រើន តែ បាន ជោគជ័យ ក៏ ប៉ុន្តែ វា ប្រហែល ជា ឬ ក៏ មិន ជួយ យើង គ្រប់ អ្វី ដែល ជា បំណង របស់ យើង ចង់ និយាយ ថាការដែលប្រើ structure នេះមិនមែនមានន័យថាឲ្យតែប្រើទៅជួបជ័យទាំងអស់ទេក៏ប៉ុន្តែ structure នេះវាពិសេសត្រង់ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើ in order to solve a problem បើយើងមានបញ្ហាអ្វីមួយយើងចង់ដោះស្រាយបញ្ហានោះយើងប្រើ structure នេះចំណែកនេះគឺលក្ខណៈឲ្យធ្វើអ្វីមួយពិបាកហើយយើងព្យាយាមធ្វើវាបានជោគជ័យយ៉ាងណាយើងអត់ដឹងប៉ុន្តែគាត់អ្វីដែលយើងនិយាយ structure to do something មានន័យថាអ្វីដែលយើងធ្វើយើងព្យាយាមឲ្យបានប៉ុន្តែគាត់ថាសកម្មភាពដែលយើងធ្វើនឹងវាពិបាកអញ្ចឹងឥឡូវជាមើលឧទាហរណ៍ជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នា He likes to try to beat my brother at chess but he always wins ណាគាត់ចូលចិត្តព្យាយាមលេងអុកឲ្យឈ្នះប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំក៏ប៉ុន្តែប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំតែងតែឈ្នះចនិច He always win He កន្លែងនេះ My brother នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាអារឿងយកឈ្នះប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំវាពិបាកខ្លាំងណាស់នេះវាពិបាកខ្លាំងគាត់ចង់តែឈ្នះតែវាទៅអត់រួចប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំតែងតែឈ្នះជានិច្ចណាអូខេអញ្ចឹងយើងប្រើ structure try to do try to beat ទី2 I must try to complete this report by the end of the day ខ្ញុំត្រូវតែព្យាយាមបំពេញនៅរបាយការណ៍នេះត្រឹមចុងថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹង try to complete គឺមានន័យថា try to do something សកម្មភាពនឹងវាពិបាកប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងព្យាយាមឲ្យអស់ពីអ្វីដែលអាចធ្វើទៅបានទី3 I try to sleep last night បើកាលណាយើងនិយាយពី I try to sleep last night ហ្នឹងគឺมันមានន័យថាខ្ញុំចង់ដេកលក់ក៏ប៉ុន្តែវាពិបាកអញ្ចឹងយើងព្យាយាមឃើញ
chứng try to beat cái đó, try to complete cái đó, try to get to sleep cái đó. Mình nói thật với những thứ dùng chi dùng thứ gì ở với việc bị bạn nó thôi nè. Bàn tay dùng chọn ở ở để lưu mình nói thật chọn ở cái chọn ở bên chập rồi bài ca nó ở chat chọn vô chính nhà bàn tay từ rồi thì quạt tay để chính nhà chỉ để tập ra đến tay chính nhà tình. Lấy mà try doing something lấy cái nhóm vậy mà những cái năng vậy bị try doing something như này thà cứ chỉ show an experiment or a test cứ mình này thà chỉ ca xa là bằng thua vậy mùi à quay vậy để dương thua cho ra tay succeed in that action sẽ cầm phim nước cho ra tay chuột gì bắn tay của anh thà à quay vậy để dương miền cùng rôn thật phương bạp nước mềm mờ rồi phía rồi về thời đến chẳng có bắn tay phía cho ra hai cái brow structure này cứ được nông này mối cứ to solve a problem tượng đọc sai bằng hà vậy xì lấy gì mà my phone stop working so I try turning it off and on again tôi được sao bật nhóm ban chụp đầm nà ca và này miền bằng hà đôi chân nhóm xa là buồn bật bài bê nút quý đầm nà ca là mình ok chẳng mình là try doing turning it. If you have a sore throat, try drinking honey and lemon mixed with warm waters. Bà sân chỉ nè, chư bằng bông có, xa là bòn hộp tật mông hai nâng cổ chứ mà, lì chỉ mùi nâng tật cả đáy, nước nguyên nâng mặt chứ có. Né, vì thi nghiêm một phút, chứng xa là bòn, phạc về tới. I try counting sheep and drinking a glass of warm milk. Vì đây ạc lúa, nhóm xạ là bốn, rộp chiếm hơi nâng phát tật đó cố, cái đáy mùi kèo rộp chiếm chân dễ thay rộp mùi bầy buồn lê rộp lê chá khôn ship nâng mình thay đi dưỡng đây ạc lúa dưỡng phía dưỡng hộp lê tam lập đập đó, phía mùi đó rồi, phía ấy chắc tức nhưng sử máy thay dưỡng cấp phương là rộp chiếm mà bông như vậy nha chân nhóm xạ là bốn, rộp chiếm và nè rộp lê những hai phát tất đọc cô cái đai mùi kéo bên nước nhầm được đầy lụa hỏi anh ấy thì nghĩ cái thật the possible way of getting to sleep mình nói thật này kia vì thì đại dương ai nôm ở dương ai đầy lụa bàn bà lấy nhầm dụ lần đầu tiên ngay nè tặng ạc nè sắc xam bì verb patterns try cả nà nè tặng ạc nè khơi bị try cũng ở tặng try sắp đập chi dìm tặng ạ nâng có bài đá xa là bọn đấy là bây giờ phải cho mỗi structure bảo vệ miền bì cứ try to do something and then try doing something which này là try to do something như này là dương chi dương thua ở quầy mùi ở quầy quầy nâng dương chọn ở phía đồng nà ca có bàn tay vì hiện bị bạ đối chứ này dương make more effort dương dương chi dương ở phía ở phía quầy đi dương ạ phụ bán hay chúng này try doing something sự rủi chỉ biết sạc máy sạc là bóng thua bảy muối miền này thả đơn không Wikipedia kia bình dương thả cứ show an experiment or a test mà này thả bằng hàng pi ca pi sáu rưỡi cô sạc là bóng thua bảy muối hai ca này dùng para viết cho anh tại chụp chì structure này cái para sản phẩm đọc lại được bằng hàng bảy xem xem đôi chì tu được sắp đã ở đầm nào cá nhóm sạc là bóng bật đi vì ai đầm nào cá làng mình bà miên bánh hà chư bằng phung có chỗ xa là bóng phát cực mũng nâng cổ chứ má lê chì mùi nâng tất cả đại ưu ơn ơn chẳng chìa một chiều bài mũi đọc ra bàn lỗ I try counting sheep and drink a glass of warm milk để ạc lũ nhóm xa là bóng rộp sạch chiếm mà này thay rộp lê hơi nâng phát tất đọc cô cả đại ưu ơn mùi kéo vì chìa một chiều bài mũi đọc lỗ nông cả đọc sải, nên cả đây mình luôn. Mấy đây này từng ở cái này, cái loại pika bình dương là bậc nhóm. Để chúng ta chụp cho lắm tới try to do, nên try to in, try to do, avoid the dương trong thua vì cả thua với mũi dương chọn bán có bàn tay vì bị bạc nông cả thua. Chấm này I try to in cứ chia cả bị sáu có đôi chia cả xa là bỏ. Avoid the dương thua cứ chia đồng đọc sải mũi đó là o. Chúng ta bàn chụp chơi bàn tay vì mình group tất cả một kiếp này bằng nón này dương thua tạm dạy try doing này vì xuất tại chụp chơi đi bàn quan là structure này khi chúng ta bàn tay bàn viết xâm hợp in order to solve a problem
pe dương miền bảy hà mấy dương pra structure đã bị đọt sai bảy hà luôn bởi nét tất cả khi miền chậm ngờ là pe quan từ đường structure try to do đường try to in các đôi chi verb pattern same same thế cho sơ sơ không tụng không vấn khi nhầm khi dương chỉ là top từ nét tất cả khi bạn đi chỉ trong bên trong để cả phần chưa được bằng nhóm ở quân chiến thắng xâm ca tu sân video này tăng cái đang rồi đọt chấp tại complete rồi chạm tu sân video vẫn to vẫn top tiền nhưng đừng chi diêm một cái video gì chứ đang xem đẹp tặng ngọc ní, tặng về cho có, tặng pia, có đôi chi structure same same, bạn xem, ở con chat chụp ní video cái, bye bye.